Assalamu alaikum warahmatullah, añí Ekram Ullah, aziya 3 tarík januwari 2025, cúkkurbaror hóbor, ARC News, hóboror surhí. ARSA r elan, Mog bagi ókkol loi sótto larái gorí zaibou hoi. Kemot asé dé Rohingyar fuziyain ókkolore húciyari, doriya zai mar no sai. Fura duniyar Kiristanor fadorir elan, larái goródde zoldittú zoldi bondó goittó. Bidecór hóbor. Israilor torfóttun Folostinor Gázare kobza goríbolla gorér báfa sinta. Hóboror tofsil. Arkan raijjot Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dhai ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr zimmadar Háfez Ataullar torfóttun 1 tarík januwari 2025or hálotor mazé bídiyo uggúa nelai aiccé dé, ibár mazé Arkan raijjor mazé sótto Mog bagi loi larái gorí zaibou dé yíanoré ARSA r in chief Háfez Ataullah sáfor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti yíana ARSA r membar ókkolore yó becá-becí cúkuriya adai gorí aiccé dé yíanor fúañti yíana ARSA t góille asé dé ítarar femili ore yó becá-becí cúkuriya ókkol goríyoré Háfez Ataullar torfóttun gorí aiccé dé yó asé. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhai Mog bagi ókkol loiyóre sótto larái gorí zaibolla buli hár thaimor mazé ARSA toiyari asé hoiyóre yó ARSA r torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú endilla kissú thaimor mazé yó becá-becí larái ókkol Mog bagi loi gorí aiccé dé ibár mazé becá-becí Mog bagi ókkolor moot ói aiccé dé yíanoddú ar ARSA ókkol zite asé dé yíanoré yó Háfez Ataullah sáfor torfóttun elan ókkol gorí aiccé dé yíanor fúañti yíana nizor koum ettefak ói sólluk gorí ham gorí Arkan raijjor bútore góli ham gorí zaibolla búliyoré yó Háfez Ataullar torfóttun elan goríyoré aiccé. Hondilla hoctó gorédde, ya'lamullahu azza wa jal, Allah bade honikka no zane. Ar zetará dehér ítara hoi farer. Ótolla búliyoré añár fura Ruáingga koumoré hoóir, onora hámica duar mazé yad raikkó añáráre. Añára ziyán niki Allar de fura koum loiyóre ziyán wada asé, yíanottú honódin añára fissá no zaiyum. Hár hálotor mazé biiznillah azza wa jal añára ziyán niki Ruáingga koumor hók Arkanor zomin asé, yían hár hálotor mazé Allah subhanahu wa taalar toufik loiyóre hásil goríyum. Ar Arkanor zominor mazé Ruáinggar koum loi, Ruáinggar hók loiyóre Ruáinggar incállah abad goríyum. Yían óiye dé ARSA report. Bangladec Kos Bazarot asé dé Rohingyar fuziyain ókkol doriyat no zaibólla búliyoré Rohingyar zimmadar ókkolé elan ókkol goríyoré aiyér dé yó asé. Kissú Rohingyar fuain ókkol Bangladecór doriyar hañsé zaiyóre mas saibólla zade yíanolla búli agabári húciyar gorí dedde hoiyóre kissú kemor mazé dó zimmadar ókkolé elan ókkol gorí aiyér dé yíanor fúañti yíana Mog bagi ókkolé Arkanottú tái guli ókkol mare dé yíanolla búli Rohingya ókkolóre agabári húciyar gorí dedde yíanoré yó Rohingya ókkolé elan gorí aiccé dé yó asé. Mog bagi ókkolé yar age yó Laldiya hoóde eçe Rohingyar fuain hodún mas saito giyé dé yíanolla búli guli maronor zoriya, dó dron maronor zoriya becá Rohingyar áttheng hárai félaiyé dé, dó jan foijjonto hárai félaiyé dé asé dé yíanolla búli Rohingyar fuain ókkol mas saito no zaibólla búliyoré dó zailé báfa sinta gorí zoonnan becá zoruli óiye hoiyóre yó Rohingyar kemor zimmadar ókkolé elan gorí aiyér dé yó asé. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhai ehón tará Mondur mazé óigiyoi dé yíanolla búli Mondur bordarot dó Bangladecór bordaror mazé Mog bagi ókkol becá táke dé yíanolla búli Rohingyar fuain ókkolóre forók gorí maribóu dé yíanolla búli agabári húciyar gorí diya zar hoiyóre yó Rohingyar zimmadar ókkolé elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Rohingya Leader report. Fura duniyar Kiristanor fadori zimmadar januarir 1 tarik 2025or halotor mazé tará uggúa kúci falon gorí aiccé dé, íbar mazé fura duniyat larái soledde ítaralla becá perecani zahér gorí dua goijjé hoiyóre dua ar dua goríbolla búliyoré yó Kiristanor fadorir torfóttun elan ókkol gorí aiccé dé yó asé. Ukrain, Folostin, Israil, Borma dó oinno decót ókkolót becá larái ókkol óiyoré aiyédde yián ekkán becá ocántir hotá hoiyóre Kiristanor fadori zimmadare noya bosór góille dé eçé elan ókkol goríyoré aiccé dé yó asé. Lamba thaim foijjonto fura duniyar bútore larái ókkol óiyoré aiyédde ibár máze becá bicí luksán ókkol óiyoré aiyér hoiyóre yó Kiristanor fadorir torfóttun dec duniyar hañsé duar aros gorí aiccé dé yó asé. Yián óiye dé RFA riport. Folostinor Gazar máze Israilor torfóttun din bodin hámla goitté goitté 50 házaror uore Folostinor manúic ókkolóre cóhid gorí felaiyóre miliyon miliyon manúic ókkolóre begór banaiyóre ehónor thaimor máze Gaza hoóde yiánoré Israile sáf gorí kobza gorí Israilor andáre goríbolla búliyoré báfa sinta gorí zadde yiánoré Channel 14r hóboror mozin zana zadde yó asé. Israilor Prime Minister Netanyahu hoóde ítar torfóttun budbaror hálotot elan gorí aiccé dé militari ókkolóre zoldittú zoldi Gazare kobza goríyoré Gaza hoóde yián Israilor bútore gólai ham goríbolla búliyoré Israilor Prime Ministeror torfóttun elan ókkol gorí aiccé dé yiánoré Channel 14r hóboror máze lekíyoré aiccé dé yó asé. Folostinor Gaza hoóde yián ekkán Islami dec ói baade Israil ókkolór torfóttun ehónor thaimor máze maitte maitte zaga foijjonto sáf gorí kobza goríbolla búli kucíc ókkol gorí aiyédde yiánolla búli Hamas ókkol sotto toiyari asé hoiyóre yó Hamasor zimmadar ókkole yó elan ókkol gorí aiyédde yó asé. Israilor torfóttun báfa sinta gorí zadde yián honódino kamiyabi goittó nodibó hoiyóre yó Hamas ókkolór torfóttun elan gorí aiyédde yiánolla búliyoré Israilor torfóttun Hamas hoóde inoré hótom gorí zaibou hoiyóre din bodin Israil ókkolór torfóttunó elan ókkol goríyoré aiyédde yó asé. Yián óiye dé AEN riport. ARC Newsore sóiya fúnoiya like, share, comment, subscribe gorí ókkolóre dehedér sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.